Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, дьэ бүгүн биһиги Горнай улууһун Маҕараһыгар кэллибит. Оттон манна пауэрлифтиҥҥэ көрбөттөргө үс төгүллээх Россия чөмпүйүөнэ, өссө троеборьеҕа эмиэ үс төгүллээх Россия чөмпүйүөнэ уонна армрестлиҥҥа Россия хас да төгүллээх призера Сергей Безносов олорорунан Сергей, дорообо. Дорообо. Оттон Сергей туһунан кэпсиир буоллаххына, олох күүстээх анаалаах эр бэрдэ диэтэхпитинэ сыыспаппыт, тоҕо диэтэх оттон оҕо сылдьан бу хараҕын эчэтэн баран кини онтон хатаан түһэрбэккэ бу спортка олох үрдүк ситиһиилэри көрдөрбүт уол оҕото буолар. Онон Сергей, дьэрэ, хаһааҥҥыттан оттон дьэ бу дьарыктанан киирэн барбыккыный? Онуттан бу күүс-кыах баар эбит диэн хаһан өйдөөбүккүнүй? Тимири оскуолаттан хайыыр этим, улахан кылаастарга дьон тимирдиир этим. Ити харанан көрбөттөр оскуолаларга үөрэммитим, харахпын өлөрөн бараммын. Алтыс кылаастан онно үөрэммитим, онно ол тохсус, онус иин кылаас диэкиттэн тимирдээччим. Гынан баран оттон ол просто для себя диэбит курдук. Онтон ол дьоммун буоллаҕына манна туох республикаҕа сүүрүү игин буолааччы туора спартакиада иһин курдук. Ол оннун аркыттааччым. Онно иһин миэстэлэһээччим быһалаата иккис үһүс иһин буолааччым. Бастакы игин. Онтон буоллаҕына ити туохтан пауэрлифтингтан пауэрлифтиҥҥа 2016 уоһэтте сыллаахха били туохха үөрэнэ сылдьыбытым. Жатайга медицинскайга массажист кэннигэр ол онно үөрэнэ сылдьаммын ити самородокка туох баарын адаптивнай баарын истэммин ол онно кэлбитим. Табаарыспын кытта эмиэ биир көрбөт табаарыстаахпын Никифоров Алик диэн. Ол Таатта уола. Кинини кытта кэн кэлэммит туохха дьарыктаммыппыт, самородокка дьарыктанан аҕалаабыппыт. То для себя диэн дьарыктаммыппыт эмиэ. Туора маннык үрдүк ситиһиини иин диэн кэтэспэтэхпит. Ону биирдэ 2018 сыллаахха дьарыктана сырыттахпына буоллаҕына землягым туох Маҕарас уола Тикянов Гаврил диэн баар этэ. Кини билигин онно биһик көрдүбүтэр суох, хомойуох иһин. Аны ол кини туохха тугунан дьарык сидячий волейбол диэнинэн дьарыктанар этэ. Аны ол тренажеркаҕа киирэн ол тренербин иһин кытта кэпсэтэр этэ. Аны ол тренерим бу уол туох Россия бардаҕына миэстэлэһэр кыахтаах, хайыыр кыахтаах, аны бу спонсорство суох иһин диэн маннык эппит этэ киниэхэ. Аны ол уолган улахан хаамай махталлаах махтаныахтарын диэн ата кинилэргэ маҕарастарга биллэрэн ол табаарыстарыгар маҕарастарга биллэрэн хачча хомуйбут этэ. Биир хасыада утуйаттахпына тренерим эрийэн баран республика э чемпионат России кытта барар буоллун диэн соһуппута. Онон ол туохха кытта барарын туһунан вообще санаабакка дьэр киһи буолаам жестко соһуйбутум. Онно ол аны эппиэтинэстээх баата дьон харчы дьон харчы ол спонсордаабыт күрэхтэһэ бараҕын онно о ана рай хоттаран хаалыам хайаан хаалыам диэн сомнение баҕата баар этэ. Эппиэтинэс баар. Аа ол иһин хатан таҥара биэрбитэ талҕас тиийэн бастаан хаалбытым үчүгэй баайты. Ол кэнниттэн онтон спортивнай карьера аҕалыммыта диэххэ туохха Тотя Россияҕа кыттыыга. Эт-хаан өттүнэн баарын, күүс-уох баарын оттон хаан билбиккини. Тейн эчилэх диэн көстөрө буолуо дуо? Тренерин тренерин көрөр буолаҕына да? Аа, тренерим ото уол эппит этэ буоллаҕа бу уол хаалан эрэр диэн киниттэн просто мээнэх кэпсэттэхтэрэ эрэ дьэ да. Аны ол уол туох баайы уол этэ бээтэ. Көрүүлээх Аа, сразу хамсаталаан ол хачча хомуйаан игин хайаан киирэн барбыт этэ. Кытыннарыахха наада уолу диэн. Онтон Аркадий Степановка дьарыктанна. А, Степанов Аркадий Валерьевичка дьарыктаммытым. Самородокка ол туохха адаптивнайга. Онтон ол хайаан бараммын аны армрестлинг диэн баарын истибитим. Аны туохха эрдэ республика иһигэр эмиэ наар куруук бастыыр этим армрестлинг диэн күрэхтэһии буоллаҕына. Онно ону дьарыктанан аҕалаабыппыт. Уонна Онно бастакыбын тиийэн бараммын, ол армрестлиҥҥэ тиийэн бараммын, төрдүс түбэһис буолан хаалбытым, короче, хаптаран хаалбытым. Онно кырата кыһыйааһыннар бааллар этэ, ол иһин үчүгэйдик дьарыктанан баран эһиилгиттэн кэлэн уже наар үһүс место, наар үһүс иккис буола сылдьыбытым уонна кубокка тиийэммин биирдэ бастаабытым, ол аарымҥа бастаан бараммын мастер норматын толорбутум. Ону хомойуох иһин били туохпунан сатаан ылбатаҕым. Ол мастербын маннык кандидат диэн биэрэллэр бастаан үһүс миэстэ буоллаххына ону сыл аайы толоро сылдьаҕын ол онтукайгар манна книжкаҕар илии баттата сылдьыахтаах эбиккин. Аны биһи билбэппит буоллаҕа Биир ыллыбыт даҕаны уже кандидаппыт диэн баһарыппыппыт онно ол маастаргын толорбут маастарбын толорбуппар буоллаҕына манна бил туохха биэрдэхпит диэн мин спортка дөкүмүммүн ону хата бу былырыыҥҥы туохтарын ханна бааллары илии бат это ол туохтарын диэннэр аны төптөрү ол Ярославльга ыыталаабыт ол дөкүмүннэрбин ону хаһан эргийэн кэлиэр алта ыйым ааһан хаалбыта короче Москваҕа тиийэр дылы ол иһин хатаан ылбатаҕым ол онно кырата хомолтолоохпун ол Ымпыга-чымпыга баар эбит. Аа баар эбит. Быракыраатыйата баар Аты эбит. кэлин ылыхха Э, ол алта ый иһигэр сроктаах. Э, Ол кумаахым ол эргийэн кэлэн төптөрү Москваҕа баран хайыар дьылы бириэмэ ааһан хаалбыта. Это күрэхтэһэ дьон олох туох аналах киирээни холобур. Бэҕэн бэҕэн хайыктаах булаанньыбыт да. Хоботтаан биэриэхтааххын хайыктааххын күүс киириэн наада булаа дии. Оттон мин күрэхтэһиигэ улахан туоҕум диэн, баҕа санаам диэн миэхэ холобура туох, холобура көрбөппүн бу, бэйэм аҕата оҕолоохпутум. Ол иһин маннык холобура оҕолордоохпун бу кыракый үс оҕолоохпун. Онно мин кинилэргэ оскуолаҕа тиийэммин 23 февраля аҕалар күрэхтэһиилэр тиийэн күрэхтэспэппин, тугу эрэ полка оҥорон аҕал диэтэхим мин полка оҥорон илдьибэппин диэбит курдук хатаан ону көрбөппүн. Ол иһин хотя бы биһи паапабыт тугу эрэ маннык туохтаах диэн кыбыстыбатыннар диэбит курдук хайыы сатаабытым оҕолорбор. Ээ, оҕолоруҥ оччоҕуна күүс-уох биэрэллэр да. Ситиһиилэргэр буолаа дии. Кинилэри ханаан тураҥҥын олох туох бааргынан батынан оҕолорум киисэҕин буолаа дии. Аа, паапабыт маннык диэн кыбыстыбатыннар, туохтаатыннар диэммин арый кыратык киэн тутуннуннар диэммин оннук аналаах. Ото бастаан били эчэйэн бараҥҥын санаа түһүүтэйин баар бөҕө буолаа дии. Ээ, онно оҕо буоламмын Бу хассын операцияланнахпа көрүөм, ол көрүөм диэн хайан хаалбытым. Ол онно улаханнык били оҕо буоламмын улаханнык хайаабакка хаалбытым. Наһаата, конечно, иһин биир биирдэм этэ хайыыгым буоллаҕа дии, санааргыыгым бу. Гынан баран били наар эрэллээх буолааччым. Ол операцияланнахпа көрөр буолуом, сотору оннук буолуо диэммин. Уонна наар куруук табаарыстарым бааллар этэ. Бииргэ улааппыт табаарыстарым ол иһин хаһан да соҕотох буолбатаҕым. Ол иһин табаарыстарбар эмиэ улахан махталлаахпын. Билигин да куруук кэпсэтэ-ипсэтэ сылдьабыт, көмөлөһө хайыы дьаллар. Ол иһин тулаайахсыйбатаҕым. Ээ, кинилэр өйөөлөхтөрө диэбэт да. Наар бииргэ сылдьан. Куруук соһо дьаллар онно-манна барытыгар. Оттон ханна хайа эрэ кэмҥэ иһин туохтар бааллар буолбат да. Оттон иһин биир Киһи курдук кэлин хайа хайааччым ол. улаатан баран иһин Аа, то били балыһаҕа эн сылдьаргар кэлэргэр бараргар иһин биир киһи наада. Аны хоҕотоон ыллын тутаран бараабаккын бу. Оттон ити Жатайыктан холобура ити самородокка дылы дьарыктанарбытыгар кэлэрбитигэр холобура икки буолан дьарытыбыт этим дии. Аны иккиэн торуоскабытын тутаммытаххан баран студиятайга олороммут центральныйга түһэн бараммыт хатыы дьарытыбыт иккиэн. Оттон биһитини ким да таспат этэ. Аны холобура иккиэн бэйэбитин сирдиһэн кини киһим эмиэ олох тугу да көрбөппө. Аны иккиэн онно сылдьар кыһыннары, туохтары автобуспутун куоттара ааһан иһин баран чаас аҥара буола-буола сылдьар. Аны биэһэн градус тымныыларга иһин элбэхтэ тоҥон турардаахпыт онно. Аны оттон дьартыныахпытын баҕарар этибит, сөбүлүүр этибит, ол иһиттэн иһин биир көтүппэт этибит, кэлэ турар этибит. Ситиһии кэлбитигэр олох туох баа буоллаҕын дии, стимул баа буоллаҕын дии. Бэтим наһаа бэйэбин оннук туохтааҕын улахан спортсмен иин курдук санаабаппын хаһан даҕаны хайдары оттон мин саныахпар спортсмен диэн оттон хайдары телевизорынан көрөр дьоннорбун спортсмен дии саныыбын. Биһи дэриэбинэбитигэр чемпион России наһара элбэх. Бары билэллэр бу Маҕараска маннык спортивнай дэриэбинэ буолар. Онно бу кып-кыракый аҥардас дэриэбинэбитигэр чемпион мира диэн алта чемпион миралаахпыт дии. Ол иһин киһи оннук улаханнык ол спортсмеммын дии хайаабаккын уровень үрдүк манна. Вот. Онно эппиттиэххэ наада диин. Оннук курдук буолабын. Дьара күндү көрөөччүлэр, оттон бу биһиги Сергей дьиэтигэр кэлэн олоробут. Үчүгэй баайдык бырбааччы саха ыалын сиэринэн олороллор. Саҥа дьылга бэлэмнэнэн, хайаан. Онон тугар мэдээллэр тыллар олох киһи көтөхтөҕүнэ олох өтөргө ылы үрдээх ыарахан. Ол онно кэчигирээн уут кэчигирээн тураллар. Ситиһиилэр элбэхтэр. Онтон билигин дьэ спорт залга бараммыт кини хайдах дьарыктанарын, онуттан хайдах эрчиллэрин көрүөхпүт. Дьэр оттон Контоевтар ааттарынан спорт саалатыгар кэллибит. Манна оттон Һэргэй кэлэн дьарыктанар. Онтон бастан биллэн турар Һэргэй ирэҕин булла дии. Мин сүүрбэппин иин ол иһин хараазы маннык бу тугунан пустой гривынан хайааммын ирэбин. Так сүүрэр иин хатаммаппын. Ириэххэр дылы төһө элбэхтэ оҥороххун наадный? Уонча тоҥордум дибитэ. Наһаа элбэх тоҥордоххо Михалайан киирэн бараҕын ба. Ол иһин аҕыйах тоҥорон баан. Театр уже эрдим дии курдук буолар. Онтон арый кырайаһаннарынан хаҕалаан дьарыктанан баран. Биэһин киилэн Ну, 15-тээхтэри илэбит да. 15-тээхтэри илэбитти. Һэргэ дьарыктанарыгар буоллаҕына олоҕун аҥара тэҥҥэ сылдьыһар. Батта билини ыйын ууран биэрэр да. Атта ыйан биэрэр. Ыйан биэрэр. Ыларым диэн ылам. Онон отто чэпчэкини ыйан ыйан биэрэр буолла да. Ыйан биэрэр буолла да. Ол курдук дьэ кыраттан хаҕалаан аадьуйаһынан үрдүтэн иһэҕин буолаа дии. Алата биир эрчиллиигэ төһөнү оҥоруохтааххыный? Холобура. Күн эрчиллэҕин да? Эс, күн өрүүрү. Күн өрүүрү диэ. Киһи Күн аайы гыннаҕына истощение бар организмгар. Ол иһин киһи хынньаныахтаах. Восстановление барыттаах буолар иһин Холобура, понедельникка туох буолар? Приседание уонна жим. Онтон туохха средаҕа жим уонна становой тяга буолар. Оттон пятница аһаамай күүстээх дьарык буолар. Приседание, жим уонна Каракистанова тяга буолар. Бастыыргар, Россияҕа бастыыргар хаһы көтөх байбыттан хайаабыккыный бу приседание оҥорбуккуный хас киилэни? Ону биирдэ көтөҕөҕүмматта дии. Аха. Аны уопсайа төс сүүһэ хомуйбутум буолах. Тоҕуон хэттэн аары Жимнаабытым быһаата. 130 олорон турбутум. Уонна 170 таппытым. Э, оннук ол турайы буоруйа дии. Аха, барыларын суумалааннар. Э, хайыллар. Бачча кэйиэннэр. Ол суумадан буолан тахар булаа дии. Аха. Түс үстэн тахха буолан тахар. Онтон бу отдельное приседание диэҥҥэ кыттыбытын да? Отдельное приседание диэн жим диэн бар отдельно. Вот. Оны тяга бар буола, отон тягаҕын хаах айаҕаппын. Онно кыттааччым. Хаах иһигэр тяга туга бар буолааччы отдельно. Хахалар тягаларынан чөй буоллар уосынан нууччалар иин холобура ити жимнарынан улахан буоллар жимнара. Онто биһи Егорияҕа ити тягабытынан кэлэн кинилэри кыайабыт. Ээ. А так хаха киһитэн дукатынан сиһэ күүстээх быһыылаах, нуучча илиитигэр күүстээх быһыылаах диэбит. Ото мастарды гытыйынан көмөлөһөрө буолла да? Ата ол да баара буолла. Вот. Хас час дьарыктанаҕыный? Оттон Холобура, чаасыттан чаһаттан оттон таах ылларынан туох дополнительное упражнение оҥор хатааччыбыт аны хараҕар базаҕын оҥоромон бара ыксыыр буоллаххына Э, Оттон киһим биир быһанна маннык сыгырайын элбэх бу. Ол иһин так чэ киэһэ түөккэ кэлэн баран тэм иһин биир 8-9 саҕана биирдэ дьиэбэр тиийээччим. Түөккэ үлэлээн бүтэбин. Түөт аҥаар индиэкки дьарыкпар кэлэбин. Уонна киэһэ 9 индиэкки дьиэбин булааччым. Ол иһигэр чэ. Күн аайы оннук диэ. Аа, күн өрүүр оннук. Онуттан этиэххэ наада, медицинскэй үөрэхтээх Сергей Мытта. Оннуттан ол үөрэҕин бүтэрэн баран үлэлии-үлэлии куоракка олорон эмиэ күн аайы үлэлээн баран тиийэн киэһэ аайы дьарыктанар эбит. Оннугар ситиһии кэллэҕэ дии. Дьэ оттон билигин Сергей аны жимныыр, жимыгар эмиэ оттон кураанах ыйааһына суох, төһөн биир ыйааһыннаах гынан баран гриваттан хаалыыр, пустойунан инник ылан ирэр. хорор, этин уһуннарар. Онон ыйааһын ол кэнтэн дьэ кыракарлаан үрдэтэн иһэр буолар. Дьэ билин билинии идэбит. Ити же ыйааһыннары идэбит да. Кнопустник диэн буолар. Хахалыыта кэм эбитэ буоллар. Харыгын хайда усточуй оҥоробу. Бу хаҥас илиибэр трамвалаахпын мантыката суох хатаммат. Бу көмөлөһөр. Күрөхтиһэ көҥүллэнэр да? Обязательно көҥүллэнэр. Онтуката бу трамвай опасный бу, наоборот. Тутар. Энни хаста оҥороҕунуй? Штангаланньаҕын? Оттонно программалаах буолан холобура. Аха. Холобура Мин рабочай маҕаһыын киле буолааччы. Аҕуһунан үлэлээччи оннук. Аҕуһунан хасса подход оҥороҕуный? Холобура, маннык бу биэһин оҥордум. Бу аата миэрэ дьабын диэн онтон 60 оҥоробун. Биэстэ, 70 оҥоробун. Түөттүүтэ икки подход. 75, түөттэ, аҕуһуҥҥа кэлэбит. Аны бастаан түөттэ оҥоробун, аҕуһун сэттэ таххабын, иккитэ үстэ оҥоробун, аҕуһун биэһи, онтон төттөрү аҕуһуҥҥа түһэбин, онно уже түөттүүтэ түөт подход диэн курдук. Онтон 75-кэ түһэҕин, онтон 70-ҥа кэлэҕин, 70-ну паузалаах тутан тураҥҥын, маннык тутан тураҕын, онтон түһэрэҕин эмиэ 5 секунда тутаҕын, оннук анньаҕын диир курдук. Туох элбэх. Аны бүгүн баччаны көтөхтүүм, хассын баччаны көтөҕөбүн диэн буолбатах. Били программанан оҥороҕун. Оннук буолар. Максимум наар үлэлээбэккин бу. Ону тренер оҥорор буолаа дии. Программаны тренерин көрөн, тренерин хоруйан биэрэр. Оттон миэстэлэһэргэр төһө жим оҥорбуккуный? Ыйаан. Онно хайдах күрэхтэһэллэрий уна? Оттон бастаан холобур хакаастыыбын. Аҕуһун биэстэн хаҕылыыбын диибин. Аҕуһун биэс киилэнэн анньабын диибин. Уонна киирэн аҕуһун биэс киилэнэн анньаҕын. Эбэтэр аҕуһун хэттэн аҕар диэбит курдук. Уонна били кыратык алҕас эмэһэҕин хамсаттыын, атаххын хамсаттыын барыта барааҥка булаалар. Ол иһин олох туоҕун да хамсыы оһохтоох. Лаппаакы иин барыта сыста сытыахтаах. Кып-кыратык тугун эрэ хамсаата даҕаны уже туох дьон аахпаттар. Онтон үс попыткалааххын. Онтон аҕыс биэскин оҥордуон, онтон 92 аҥаар диибин холобура. Ажа аныгыс ыйаамын акаастыыбын. Аны попыткалаан кэбистэхпинэ хайыыбын. Баччаны аныгыс ыйааҥҥа эбэтэр ол же ыйааһыммын оҥоруохпун сөп, эбэтэр түһэрбэппин. Короче, аҕыһын биэһи сатаан кыайбатым, аҕыһыны оҥорор эбиппин диэбэккин. Аҕыһын биэһи же оҥороҕун эбэтэр тоҕуһуҥ дальше Дальше барыктахын дии. Аха. Вот оннук үс попыткалааххын. Тоҕуон хэттэн аара оҥорбутум этэ да сүүһү оҥорбут. Үчүгэй ойда уже ыраатта эти үс бүтэһигин үс тыллааҕытын кырахтаажытым буола. Дьарыккар оҥороргун туохха оҥоро сатыыгын? Дьарыккар хин биир элбэҕи оҥороҕун. Били максимум барар. Оннор били кыбыстыбаккын иин быһалаахта хайдахты. Онто күрэхтэһиигэ. Ата киһититтэн хорох киһи били наоборот долгуйан наоборот күүһүрэ алар быһалаах. Сорохтор наоборот. Долгуйуу бар булаа Долгуйаҕын ба. Хин биир Эппиэтинэс ба онно. Онно бile киһи хин биир искер иин туохха хин биир бартын токуйдуу сыдьаҕын ба. Психология иин оонньуу ба. Тан киһи хин биир туоххар итэҕэйэр буолуохтаах. Итэҕэйэр буоллаххына арый психологически устойчивай буолаҕын ба. Хин биир. Эн туохха итэҕэйэҕин? Сахалыы айыыларбытыгар үҥэрин үктэбин бу Сахалыы итэҕэлгэ диэ. Өбүгэлэрбиттэн иһин би Сири уоту чоо аһата иһин дьэ бааны. Аатанар алаажылаах иһин барааччы бары. Биэс алта буолан күрэхтэһэ барааччы уонна бары медаллаах кэлээччи. Онтон туох баар дуу? Холобура, били дьарыктаммыт киһи син биир. Этэ-хаана көрдүүр бытта дьарыгы. Аа, блин да баара. Дьарыктаныахпын аһара баҕарабын. Аны хайдара хооло хоох курдук. Онуттан операция бара сылдьаан дии. Аа, операция хайыр. Хан операция таһырдьарга аһарбах ноҕурууска наада буолар. Аа, тын быраастар иннигиттэрэ. Наһаа нагрузкаланыма дьэннэр. Уонна били чемпионат мира им барыахтаатым. Сборная России киирдэҕим дьэ. Оны ити били ити политическай тугунан хатаан чемпионат мира россияниннар барбаттар диэн киһи санаата түһэ хаалбыта. Санкцияларынан дьэ. Билигин боростойох кэм была дьэ. Ол иһин хаддара зачем дальше диэбит курдук. Дьиэбэр лучше маҕарыс бардаххан дэриэбинэ олорум диэбит курдук. Дьиэбэр кэлээбит. Аны массажист идэлээххин билигин дьону массажтыын да? Билигин то биллэри таһааран дьиэбэр, ийэм дьиэтигэр дьоннору хайыыбын, принимайдыыбын. Ата балыһаҕа штат кыра дэриэбинэ бу, тыһынча эрэ нэһилиэнньэлээх. Ол иһин штат көрүллүбэт буолан оннук хайыыбын. Массажиһынан куоракка үлэлии дьүдүн дии? Үлэлээн, аха. Аврора клиникаҕа киһи үлэлээбитим. Ол кэнниттэн Центр спортивной медицины и лечебной физкультуры имени Чайковского 17. Ол онно үлэлии сылдьыбытым икки сыл. Массаж да күүс эбэрэ буолла. Тынтыкайың эмиэ физическэй нагрузка адьахай ыарахан үлэ. Күҥҥэ хас киһини массажтааччыгыный? Онно били былаан эккирэтиитэ буолан обычно дьоннор конвейер курдук чэнэтэллэр диэн онно кырдьык эппиккэ конвейер курдук буолааччы. Сүрбэ иһин киһини, сүрбэттэн тахха иһин киһини оҥорооччу. Бэкэ бит, а? Сүрбэ киһини массажтыха диэтэххэ. Ол кэттэн дьарыктана бараҕын бүтэн баран. Өссө диэ. Дьарыктаммакка да массажтыы да дьаххан курдук буолан дахана. Оттон биир бэйэн хыллаах оруктаах булаан Туох диэн дибистээххин олоххор Девиз диэн билигин туох да улааттахпа улааттахпа сааһырдахпа хайдах олорбуппун дьэ биирдэ ыраҥалаан көрөр диибин туох диэн девизтээх олорбуппун билигин оттон хайдах баарынан туох баарынан дьаатыбыт дьиэ кэргэн дьиэ хаамай оттон бастакы уочарат дьиэ кэргэним буолла дьэ оҕолорум урууларым дьиэ курдук дьиэм уотум дьиэ курдук Вот, билигин оннук спорттан пока кыратык тэйдибит. Баҕар хайыам көстөн иһиэҕэ. Өссө даҕаны биир ымсыырабын, дьарыктаныахпын баҕарабын. Ол иһин эһиил көстүө үчүгдүк. Эпэрээссийэ хайдах ааһартан? Ол кэнниттэн. Ол кэнниттэн үчүгдүк Баҕар өссө да бүтэһик тылбын этэ илигим буолла. Оннук ба. Билигин да эдэр буолаан кыах баар. Күндү көрөөччүлэр билигин буола аны становай тяга диэн хаамы оттон бу көрүҥҥэ биир сүрүн көрүҥнэрэ буолаа диэбит да. Манна туохтаах буолааччы обычно били техниката сумолуу уонна классика диэн буолар. Бу ахчайан туран сумолуу диэн буолар, классика диэн манна били кыраҕастык ылаһан. Мин маннык сумолуу ылабын. Миэхэ маннык удобно. Кимиэхэ хайда удобнайынан диэн. Илиибин уларытаа дьон позвоночникпар куһаҕан буолбатын диэн. Ээ, не буолуохтаах Бэйэм маннык гынабын. Кимнэн ичэн эппэтэ. Оттон биир ыйааны хайыы дьахтааххын ба? Распределяйдыы сылдьахтааххын ба? Чаагаҕа төһөнү көтөхпүгүнүй? 175 этэ буолар. Айкы. Бэйэтэ ол эн ыйааһының 60 кило дии? 60 килолаах. 60 кило кыттааччым ха. Сүүс гынар бутта. Ото күүс оҕо бэргэ тугу эмэ тугунан эме туһанаҕын дуу? Биһиэхэ IPF диэн туох этэ? Ол иһин цитрамон да диэн таблетка иһэрбит көҥүллэнээччи туох да витамин иҥин диэни иһээччи суоҕа. Чисто айылҕа биэрбитинэн. БЦА иһээччибит. 2.1.1 диэн и то российскай тылы. Кутталлах дии. Хааҥҥар баар туох эрэ баар буолан хааллаҕына. Аны допинг контроль бөҕөтө буолар. Ол иһиттэн барыта сыыйылаа алыхха. Аҕыс сыл бу хаста сыл спортан хайаан кэбиһэллэр оннукка. Уста иһэллэр. Уста иһэллэр. Киһим сыырар ини били витамин сиэн баҕарар биир. Күүһүрэн баҕарар элбэҕи ылыан хайыан. Только оннук көҥүлэммэт. Таскын үргүн көрүнэ иһэллэр Оттон аспытыгар. Обычно аһыы видеолар тугу буһарбыттарын дьэби курдук. Ото этиин элбээн иһэтин бу. Бэйэм олох мисайыппын олох этэ хоох атааммак киһибин. Ол иһин этэ эти балыгы олох өйсиибин. Бэйэбит аспытын оччоҕуна элбэхтик аһыырым була. Саха этин, саха. Та онно нар ыйаһаммын тута хатааччым ата күрэхтэһэр кэмнэрбэр 60 киилэ бэйэм 61 иим буолааччым ба. Аны бир 62 иим буолааччым. Ол үрэмин ба 60-га ыла. Антон 67 диэн ыйаһаҥҥа уже табаарыстарым мин бааллар. Олорго бэйэбэбитигэр конкурент буолуохпутун баҕарбаппыт. Ол иһин улаата хатааччы сыһыайаһаммытын көрө сылдьааччыбыт. Дьэр оттон Эргигэ махтанабыт. Эргэ оттон улаханнык телевизорга оннооҕор кааскаҕа түһэрэн наһаа сөбүлээбэт. Ону дьэ сөбүлэспиккэр махталбытын тиэрдэбит. Бэйэҥ эйгэҕин эн эйгэм бу бит эн эйгэн арыйатын доруобуйа киһитээҕэр бытта. Уонна бэйэҥ бу дьарыктаргын биһиэхэ көрдөрбүккэр Онуттан барыта этэҥҥэ буоллун дии буолаайа. Туох баар былааныҥ барыта туллун. Онтон күндү көрөөччүлэргэ этэбит, эһиги бу Сергей Безносов курдук уолаттары, күчтэ ханаалаах уолаттары билэр буоллаххытына миэхэ телеграм-каналга эр диэни булуҥ уонна санааҕытын үллэстиҥ, тугу баҕараргытын хоруйуҥ. Онтон биһиги эһиэхэ этэбит, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.